Sa nagako tate, bagumakan ko tate. Sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa ang ko tate, sito ba ako bate? Sa angko ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Ya sa ang ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Tate, sa nagako tate, bagumakan ko tate. kaysa ang ko tate, sito ba ako bate? Sa angko ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Ya sa ang ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa nagako tate, bagumakan ko tate. Sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa ang ko tate, sito ba ako bate? Sa angko ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Ya sa ang ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate. Kaysa nagako tate, bagumakan ko tate. Sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa ang ko tate, sito ba ako bate? Sa angko ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Ya sa ang ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa nagako tate, bagumakan ko tate. Sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa ang ko tate, sito ba ako bate? Sa angko ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Ya sa ang ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa nagako tate, bagumakan ko tate. Sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa ang ko tate, sito ba ako bate? Sa angko ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Ya sa ang ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa nagako tate, bagumakan ko tate. Sa nagako tate, bagumakan ko tate. Kaysa ang ko tate, sito ba ako bate? Sa angko ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko tate. Ya sa ang ko tate, sito ba ako bate? Ya sa nagako tate, bagumakan ko